Tala whalawai nei tuna le pauli au si mai le whaafafonga o tala mai lauleiti o Polynesia. Tala toi tuli loa. E toi whilo i eile kāpeneta po le pulenga le malo Samoa i le awauli o le so. O le tala tuli loa mai whilo inga a le whaafaltui. Mai le awauli nafio o mai i le pōna pō. E le se whaamtala ngalo ia ua au mai e le whaafaltui po le malo peitai. O le tali mai le tātou pa angai so tanga i le pulenga o le fas ina o tātou fsilingia i le tai au na leila. O le whilo inga ana pō sa whai laval pālota a le vaenga wha upu whai. O le fono le whaafaltui sa whai e le mota o le tofilau eti ale sana i mulinu. E te a e lavan le valu i le pōna pō o wha awawa. E na le loa se fulu iwa whai pule o le fas na awai e au fiai ma le fionga le pāle mia fia mena o mimta afa la auli al mali e topla ta i vau le watea Forces Schmidt maisi. Peita e i le pālota na whaatau nu uai ana pō. E mai le luas fulu iwa sa awai o whai pule o le fas. E to a luas fulu ono sa o lato langlangoina le sunga la auli al mali e to e tu maupea lona to finga minisita ma avea o le taitai fono le fas. Ai na o le tolu na langlangoina le fionga le pālemia. O le fono le amatanga o le vai aso, le na mama mai e tu al whau tuanga al pālemia ia la auli al mali e to e wha mawai po le ave ese o lono tofinga minista. Pei tai o le tali atu lea le sunga la auli i le whau tuanga le pālemia na la i le fono a le whaafaltui ana po. Ma ta atia mai ai i le te ena i le to tele o le vang wha upu whai o le fina ngalo le pālemia. O le auli o le soe to e whilo i al pālemia malana kāpeneta. Inisi o tala tuli loa wa tāpuni ai nei le wafu whaavau malo, le wafu au tui mata utu i le so, se ia se taimi e toi longo mai ai fua lava i le tau. Na whaamaunia mai le sunga i le ofisili o le pulenga o le wafu o Samoa le tōwhasa o alo kuresa ina ua tātou fasilingia. Wafua ona tapuni le wafu, ona o whaete tenga mo le saonga le mua wa taunu mai, ma wa asa taulai i le wafu. Ma sani ai lava e luta loa le taulanga wa awa pia. E ave malava wa ate tele i fafo atu o le taulanga wa ai taulai mo le saonga le mu. Mai o le tulanga fo le na ua iai i le taiminei. Mai le ofisa wa ai tau i le soia o atu i le tolu i le wha mita le maua lunga o ngalu. Pe tai o sao noa so alo. E le fua i se maua lunga o ngalu le taimi e tāpuni ai le wafu. E fua i le saonga le mua wa ai o soi fua tangata. Na ia sauno foi, e iei foi wa asa fua e taunu mai i le taulanga i le vai so nei peitai. Ua la toilo umalawa tūlanga ua iei le wafu i matautu. E le uloa se umi e tāpuni i le wafu peitai, sauno so alo, ua wha solo ina whiololo i folava a umai le ngātai whale o le taulanga wa ai matautu. Tala tuli loa mai le manawa nui, le wa au New Zealand, e le ima whai o na taula fi le mu le la nisi a New Zealand, ma le wa toso waa, le ana toso ina mai le la nisi mai sa fata ananafi. Sa tau mawhai le la nisi e uta mai, se lua se lawa felita swa ue utu i tane wha leo leo, o ile wafu i mata utu ananafi, peitai. O wha amaunia mai le pulenga o wafu ma le ofisili to wha so alo na wotanta ofisilingia. Sa le mawhai ona awa esel swa u mai le la nisi, ona o le pui puinga o le saonga le mu. Ma ua atu umalava na wa a ifafo ma le wafu, se ia se taimi e malu ai ma file mua umai le taulanga. O le whaale tonu lava ia na valo ia. O whaale tonu lava ia, sa valo ia ai e le pulengo le manuanui mai New Zealand o whaale tonu o le tau e fua. Iai le whaataunu wina o le mana onga e awa ese mai le swau, mai le manawa o le waasu isu e New Zealand lea o lo oto i le vai a ngia i ngata i ane o sa fata. O le toe whaawa wai o le awa esea mai, o le swau umai le waa o ta o el pulenga o le manua nui i le tusanga utuanai, e fua umalawa i le saonga le mu, o le au whai ngā ruenga. O le ekalesio le aupa ia o aso ingatai o le isi le paanga fisoswani, a le matanga luenga o le soifua maloloina, o lo ofafua ina mai o lato mea alofa a wale whaale le atili ai, o le whaatinoina o le au nanga a le whale mai, o lo oi mototua.
E iwa se fulu moenga mo ngase ua whaamealofa mai ele nei e kalesia mo le matanga luenga. Mo au nanga i whale mai upolu ai whaapea ai. Ma au nanga o loo i salafai. E mo le sila fia i alma mano le atunu. E le o se taimi mua le nei uanga le mai ai le e kalesia pa ia. I le matanga luenga na fua ai mai fo ino fua whaatawa le vale po wheelchairs. O tautonga e fausia ai a au whapipi. Ma isi mea tā ua male aunga. A wale whaale lea male whaafaingo fiena. O whiawa inga alma malo le atunu. E eia a fianga tū mau o le soifua. Na mawali le nganga whaafetai a le a fionga i le minista. O le matanga luenga le whaatonu sili. Le pūlenga man matanga luenga atua. I le neifi sosoani tā ua tele male aunga. Le a ua fua ai maanga le mai ai. Le e kalesia pa ia o aso inga tai. O lo whaawau lava, ona alofia e ta wale whiwa ai maise o ta wale maua lalo. E pe o taxi le awala vifunga lei. Ona o a whaina o le awala yala vai au tū o le taulanga o lo poloka. Sauno ai le ave taxi le sunga whale whatanari. E whaafitai il tele o mga ala o le taulanga. E alo wha solo iai. Pe ati munga. Pe ta e lo ta ua mai lo ofisa wa ai taul tai au le so. O lo wha malo sia la pata inga o ti munga mamafa. La pata inga o lo longa o la pata inga mo o ngā sami. Pa pena fautuanga o savili malolosi. O vaenga of tai inga o savili matimunga leo lo ta oto peilunga o Samoa. Ma afuai winga lolo wa le tau e pei o na wha mawina. O nei tūlanga o le atu mawai pea o na au maia timunga. E mamawhai nisi o taimi savili malolosi mtofa atau tau e o atu ile whalima ile 5 kilomita li tūla. Whapea wilam whaitile a fiai le tunuu. Se ia o atu e le asafarai le mua. O wha la tamai mo o ngā sami o Samoa. O lo o atangi ai le maua lunga o ngalu tolu i le whamita mai o le atu maupeo na fiai o ngā sami o le tunu ui neiva ia so atoa. Inisi o talau a mataltau sanga ngalue mo tangata whai ngā rue ngā le malo whapena fo i mo le pulenga o le malo o iei nei. I lalo o le taitainga a le vaenga wha upwhai e le fas whaatua i le atua Samoa o tasi. E pe ona whai ai le whailo inga a le whaafalitui o le fas i le fiafia na nafi. I le fionga le pale mia malana whai ngā malo i minister kapeneta o whai pule o i tu malo. Vanga na i whai pule to o lua ele i awai. Ona o lo malanga e au fia i le sunga whawalo Harry Schuster ma le fionga lau mtia manu. I le imausa talalo ia ma le pulenga le whaafalitui pe tai o ta ual tātou pa anga i elon so o tanga lalata i tutonu le pulenga o le malo. O le fono e silia i leono i tu la o wha le mata uputaua, mo le anga iluma o le malo, mana tāpenanga, o le nei fo i tausanga ngalue. Sa tali to atele i le taunu unga o le fono i se tali, a le fionga le ministai ala au le mali e toa, talu na mama mai i fafo fa taltal noanga, a le kāpeneta i le no fono i le amtanga o le vai asernei, o nā tala mama mai i fafo mai le kāpeneta, na angia i le avatu e le pāle mia fautuanga, i le ministai fa amawai, po le ava ese mo i lona tō whinga minista. Sa le mawas tata wa no le sunga le lau le mali tō peitai. O le isi fono le whaafalitui, le ana whaia le fiafia na nafi, wa vea ma awala e tō e wha le ai mata upu, o lo mana o mia o na wha le ia tili le whainga malo, male taitai a le whāso Samoa. O le tusi intu inatu i le tamaitai pāle mia. A o le i whaia le fono na nafi na fuli i aile mana onga o le whaafalitui, e langolangoina le sunga le lau le mali e toa. Peitai o le sila sanga o iei nei, o le whaase e loa o le waa o le malo e wha awau, ana ngā luenga maasan iai e peo nāti nae, mo le anga i luma. Wa talo atu le vasenga o tustala, i le whailau tusi o le ofisa le pāle mia, mo se whailo i ngalo i ai tustala ma le pāle mia i staimi le tamai, mai o le afsilingi ai tāpenanga, a lana whai ngā malo, mo le neitau sanga ngā lue. Tala nā me lau le tio Polynesia, manu ia taulumanga o le nei aso.